ndipo muli ndi ine Dave Kadama poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Bungwe la Eskom lati lili ndi ngongole zambiri zoti lilipire makampani amene amapanga magetsi mdziko muno. Ofesi ya Ombudsman yati itulutsa ripoti lakafukufuku okhudza nthambi yolowa ndi kutuluka mdziko muno mwezi wa Januwale chaka chamawa. Ndipo mu nkhani zina, ofesi ya zaumoyo ku Lilongwe yati yapereka katemera kwa mpox pafupifupi 18,000 mbomali. Tsono nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe la Eskom lati lili ndi ngongole zambiri zoti lilipire makampani amene amapanga magetsi mdziko muno. Mkulu wa Eskom akankwamba kumwenda wati izi zikuchitika kamba kuti ndalama zimene bungweli limatolera sizigwirizana ndi ndalama zimene amayenera kuti adzilipira. Zambiri mulipoti ili Lawezi Gausi. Malingana ndi akumwenda, makampani amene amapanga magesi mdziko muno amatchaja bungwe la Eskom ndalama zawo mu ma US dollars pamene kampaniyo imalipira makwacha. Iwo ati kusanachitike devaluation ndalama ya dola imagulidwa 840 kwacha, koma pakali pano izo zinaonjezekera kufika pa 1,800 kwacha. Mkulu wa Eskom uyi wati vuto lina likuchitika chifukwa chakuti kampani ya Genco ikugwiritsa majenereta amene amagwiritsa ntchito diesel. Poyankhulapo mkulu wa Genco Amaxon Chitawo anavomera kunena kuti bungwe la Eskom lili ndi ndalama zawo zokwana 37 billion kwacha zimene sadawalipire. So zimene pamangano malaizi mode ngare Genco tibe ngongole ndi Eskom pano pa Eskom ndi ngongole ndi ife kuti ndalama zina anakwesera magetsi athu sanalipatse ndi kukambira naso ndalama zalipatsire kuti kusebe ntchito. Dziko la Malawi likadakumanabe ndi mavuto akulu okhuza magetsi pamene dzikoli likuvutikanso ku nkhani ya mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Ofesi yomva madandaulo a anthu ya Ombudsman yati ikuyembekezeka kutulutsa ripoti lake lakafukufuku okhudza zolakwika zimene zimachitika ku nthambi yolowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration usanadutse mwezi wa Januwale chaka chamawa. Mwezi wa Julayi chaka chino ofesi iyi idafunsa anthu kuti apereke uthenga umene uthandizire kafukufuku wake omwe nthambi imagwirira ntchito zake. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri mulipoti ili. Kudzera mu pempho limene ofesi ya mtetezi wa anthu idapereka mwezi wa Julayi chaka chino kuti anthu apereke uthenga okhudza zolakwika zimene zimachitika ku nthambi yolowa ndi kutuluka mdziko muno, ofesi idati kuchita kafukufukuyu kamba ka madandaulo okhudza kuchedwa kusindikiza ziphaso zoyendera mayiko ena, nkhani zakatangale ndi ziphuphu zimene zimachitika ku nthambi mwa zina zimene zimasokoneza ntchito za nthambi. Wogwirizira ulendo wamkulu wofalitsa nkhani za ofesi Arufi Lupanga wati pamene kafukufuku akupitirira wathandizira kupeza umboni zimene zipangitse kuti ofesi itulutse ripoti lake usanadutse mwezi wa Januwale chaka chamawa. Alupanga ati zotsatira zoyambirira za kafukufukuyu zikusonyeza mchitidwe olephera kugwira bwino ntchito pakati pa kugwira ntchito ku nthambi komanso kusowa kuchita zinthu poyera. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wati kafukufukuyu waonetsa chidwi cha ofesi chofuna kuthana ndi mavuto omwe anthu akumana nawo, koma adandaula kuti nthawi zambiri zomwe ofesi ya mtetezi wa anthu yalangiza kuti zichitike, ofesi zambiri za boma sizichita zinthuzi. Ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti ripoti limene likatuluka zimene litanene ndikuti nthambi zimene zikukhuzidwa ku immigration iko atenge ndondomeko zoyenerera ndicho linga chonena kuti mavuto amene watithane naye nkhani akatangale kumene kuli katangale wambiri. Ndiye ndikhulupirira kuti ripoti limene tulithandizire kuti tipeze mayankho ena ku mavuto amene ali kumene. Kudzera mu gawo lachisanu la malamulo oyendetsera ntchito za ofesi ya mtetezi wa anthu, ofesi iyi imapatsidwa mphamvu zofufuza mchitidwe wolakwika wosiyanasiyana umene akuluakulu a ofesi za boma komanso ofesi za boma zimachita. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA lati kusowekera kwa upangiri woyenera pa ankhala pakati pa ntchito yolowetsa katundu mdziko muno kukhudza ntchito yotolera misonkho. Mmodzi mwa akuluakulu ku MRA a Douglas Kachomoza
wanena izi pamene ogwira ntchito okwana 99 amaliza maphunziro a ntchito a miyezi 4 pa sukulu ya ukachenjede ya Mubas. Mwambo ofunika kwambiri chifukwa chonena kuti kuthandizira kuti ma clearing agents kapena ankhala pakati apa amene amagula katundu kunja kapena kutumiza katundu kunja ndi customs kapena MRA apeza knowledge imene imafunikira kwambiri kuti agwire ntchito yawo. Zikuonesa kuti mbuyo ma officers a MRA ana ndi chidziwitso chachikulu kwambiri kuposana ndi chidziwitso chimene ndi ma clearing agents. So training yathandizira kuti ichepetse kusiyana kumene kuku kuti aliyense akheze kuti ali ndi knowledge yotandionelera pogwira ntchito zawo zimenezi. Mkulu oyang'anira maphunziro a bizinesi ndi zachuma ku Mubas Arabia Hanif akufotokoza. Tinaona kuti nchofunikira chifukwa panali kuperewera malingana ndi upangiri kapena ndi kuthekera kolumikiza anthu ochita malonda obweretsa malonda kuchokera kunja kubweretsa mdziko muno ndi anthu ochita malonda ene akewo. So gulu ili limene limalandira ma certificate lero ndi limene limakhala ngati ukhano pakati kuthandizira kuti malonda ayende bwino kwa katundu abwere mdziko muno komanso ndoti titolere msonkho moyenerera. Ndipo Atambulani Karuwa omwe akugwira ntchito ku Safari Cargo ati iwo apindula. Kuchitukuko cha dziko lino training iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa monga mukudziwa ntchito ya ma agency ndi kuthandizira kutolera msonkho pa ma imports komanso pa ma exports. Ngati pakuyenera kutoleredwa msonkho pa katundu andi katundu cha wapangidwa undercharge ndiye kuti dziko likuluza msonkho likuluza revenue. Koma chifukwa cha training iyi uphungu umene atipatsa uzitithandizira kuti tizitolera msonkho okwanira pa katundu amene akulowa kapena kutuluka mu dziko lino. Ofesi ya zaumoyo ku Lilongwe yati yapereka katemera fufupi 18,000 olimbana ndi nthenda ya mpox kwa anthu amene ali pa chiopsezo chodwala matendawa mbomali. Malinga ndi ofesi iyi, katemerayo ndi mbali imodzi ya katemera 26,000 amene ofesi iyi idapatsidwa kuti igawe ku magulu monga ogwira ntchito zaumoyo, anthu amene abale awo adadwalako matendawa komanso amayi ochita bizinezi zoyendayenda. Polankhula pa mkumano wa adindo osiyanasiyana mbomali, mkulu ofalitsa nkhani za ofesi iyi Richard Mvula ati ndokondwa kuti anthu ali ndi chidwi cholandira katemerayo. Amvula akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Tipereka katemera amene kwa masiku 10 andi ntchito ikuyenda bwino kwambiri. Chifukwa tikaona pa tsiku la lero ndiye kuti tikona kuti tafikira almost 60% wa masiku 10 osidamalize koma anthu akulandira. Nthawi zambiri wakhala mwina katemera watsopano anthu ena amakhala ndi manong'ono ena amafuna mwina kukana koma pano watira kuona anthu waita kumatimbira mafoni amene aphunzitsawa. China imene chimene tochiona chinachitika chabwino chokuti ngati mboma la Lilongwe katemera asidafike tidamba tazungulira kuwaphunzitsa magulu amene waza kufunikira kulandira katemera ameneyo. Atafika asodawo zokatemera jo wabwera kenawo ndi wokha namba kuyitanitsa katemera uti. Choncho tikuona kuti zimenezi zikuyenda bwino andi tikhobo kuti katemera ameneyo tifikira wina aliyense amene ali pa chiopsezo amene tapangira plan yoti tilanditse katemera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Pakachere Institute for Health and Development Communication Samuel Sibuni wati kupatula kugwira ntchito limodzi ndi ofesi yopereka katemerayo akugwiranso ntchito yozindikiritsa anthu momwe angapewere matendawa. Pa nthawi yakuteteza tinabwera zaumoyo ochokera pa Kawale ndi ena kuchilinde amene tinapanga organize atsikana oyendayenda kuti tiaphunzitse kuti kuno kwabwera mliri wa mpox kuti aziwe zitiko zake ndi mmene angapewere ndi uthenga umene angakafikira anzawo. Uthenga umabwera zipepa ngati maposta ndi mapamphlet amene amati akawerenga makauza anzawo. Kachiwiri titakambirana nawo za issue ya katemera tinayitanitsanso atsikana aja ndikuwalumikizitsa ona kuti katemera tizipereka ma drop-in center amene timagwirira ntchito ndi mabaa ndi malo osanga amene amapezeka. Ndiye panopa anthu tikuwafikira mamawa ndi usiku omwe amene amalandira katemera.
popitiriza nkhani zathu, sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yati kupititsa patsogolo ntchito zaluso mdziko muno kukhoza kuthandizira dziko la Malawi kupititsa patsogolo chuma chake. Akuluakulu a sukulu iyi analankhula izi pamwambo otsekulira ntchito zaluso ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu pamutu woti kugwiritsa ntchito luso potukula dziko. Loveness Lega walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Patsikuli ophunzira osiyanasiyana anaonesa zaluso zawo zimene akhala akupanga mchakachi. Mmodzi mwa akaswiri oona zaluso pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, a Vision Tondoya, anati iwo omwe anatenga nawo mbali pokonza njira ya makono ya MyLab imene ophunzira amatha kuigwiritsa ntchito ngati alibe zipinda zophunzirira maphunziro a sayansi. Anati njira imene anakonzayi ndi yabwino kwambiri imene ikuthandizira kuti maphunziro a sayansi apite patsogolo msukulu. Ngati pali experiment imene mwana akuyenera kutenga kamasi ndi kukayika pa spring, ndikuti mu MyLabumo mwananso azitenga masija ndi chala chake ndi kuyika pa spring paja. Mu njira yotero mwana uja amakhala kuti no akumvetsetsa bwino lomwe kuti no experiment iyi imagwira ntchito motani, kusiyana ndi kuti azingoonera ziphunzitsi zake kapena azionera pa video kuti no imagwira ntchito motani. Poyankhulapo mkulu wa kampani ya Energy Generation Ejenko, a Maxon Chitao, ati zinthu zaluso ngati izi ndi zofunikira kwambiri kuchuma cha dziko ndipo zikuyenera kupititsidwa patsogolo. Achitawo kenaka apempha sukulu za ukachenjede komanso olemba anthu ntchito kuti azigwirira ntchito limodzi popeza kuti izi zathandizira kuti ophunzira azisulidwa mwakuya. Nkhalinga za magetsi taziona, zokudya tazionanso panopa, komanso khuza za umoyo taziona panopa. Mezinthu za phindu dziko la Malawi kuti takhala Malawi tazipanga tazitukula ndikhoza kupita patsogolo ndi ntchito zathu. Paso mwina anthu akhuza business paokha arata azipaka kusikelo kumagulitsa kukhani malonda ndi mwalemeranso malemo muno. Mmodzi mwa ophunzira amene anapereka chaluso chake pa tsikuli, Charles Chiyombo, ndipo anali mmodzi mwa ophunzira amene apambana kwambiri, anati zinthu zaluso ndi zofunikira ndipo zimapepusa mavuto amene anthu amakumana nawo. Chiyombo anapanga ndodo imene imathandizira anthu osaona poyenda. Okay, akaka ndizonena kuti nakapasa maujin ma alert system awiri, that is sound and vibration. So munthu uja akayandikirana ndi chinthu china chake chilichonse kusogolo kucha imapanga automatically activate ndi kupanga produce sound through a beeping tone, komanso imapanga so vibrate. Mwambowu umene unathandizidwa ndi makampani osiyanasiyana monga Ejenko, Old Mutual, Self Project, Ethical, komanso mabanki monga First Capital komanso FDH, unayang'anira zaluso magawo wa zaulimi, zaluso la makono komanso zina. Akubanja la malemu Andrew George Ngantafu yemwe adakhalako nduna ya boma, phungu wa nyumba ya malamulo komanso dotolo oyamba mdziko muno ochita operation mu ubongo wa munthu, amanga chiriza pamanda amalemuwa. Chirizacho achimanga patadutsa zaka 10 kuchokera pamene Antafu adamwalira pa ngozi ya galimoto mu mzinda wa Blantyre mchaka cha 2015. Daniel Zimba anali konko ndipo adzandi ripoti ili. Chiriza cha malemu Andrew George Ntafu achimanga pamanda amalemuwa munda wawo ku Green Corner mu mzinda wa Blantyre, ndipo ntchito yomanga chirizacho akuti yatenga ndalama pafupifupi 11 million kwacha. Wakubanja kwa malemu George Ntafu Ajime Mbendela ati ntchitoyi yachedwa kuchitika kamba kamavuto azachuma. Ndipo poyankhula m'malo mwa Abakiri Muluzi, mtsogoleri wakale wa dziko lino, mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupere Muluzi wati Antafu anachita zinthu zambiri zimene zitha kutengedwa ngati phunziro komanso chitsanzo chabwino kwa achinyamata masiku ano. Ife ngati achinyamata amene tikubwera mbuyomu tikukumbukira anthu ngati Dr. Antafu chifukwa ndi ma role model athu amene tiziyenera kuyang'ana kuti iwo anapitisa patsogolo maphunziro koma iwo amamenyera ufulu wa dziko lino. Mawu ake wapampando wa komiti imene imayendetsa ntchito yomanga chiriza cha malemu Ntafu, ambassador Lero Chivambo, watsindika zakufunika kwakuti atsogoleri a dziko adzikumbukira ndi kuthandizira anthu amene adathandizirapo kwambiri pa chitukuko cha dziko. Pempho langa kwa maboma athu amene amabwerawa aziyang'ana kumbuyo kuti tachokera pati, kuti tifike pano, kuti tsogolo likhale lowala mukazindikira, komanso kukumbukira kuti kodi anthu amene anapanga zinthu kuti zisinthe tifike pamene tafikapa ndi andani, and therefore
recognize them. moyo wawo wa ndale malemu Andrew George Ntafu adagwira ntchito ngati phungu wa dera la Likoma kuyambira mchaka cha 1999 mpaka 2009. adakhalaponso nduna ya zaumoyo, ya zamaphunziro komanso nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena pambali pa ntchito yawo ngati dotolo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central. Ntafu adasiya mkazi mayi Evale Kalonga Ntafu, ana awiri komanso zidzukulu ziwiri. Mbusa wa mpingo wa Limbe CCAP a Hastings Abale Phiri wati kudzichepetsa ndi kupirira kumalimbikitsa atsogoleri kuti atumikire bwino pa ntchito yawo. Iyo ayankhula izi pamwambo otsanzikana ndi yemwe anali mbusa wachiwiri pa mpingowu, Busa Chifundo Chibaya ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Achibaya akupita kukatumikira ku Domasi Mission Secondary School ngati chapuleni. Gift Sitima wadzanza mbiri mulipotiri. Mbusa Abale Phiri wayamikira abusa achibaya chifukwa cha kudzipereka ndi kukhulupirika mu nthawi yomwe akhala nawo pa mpingowu. Abusa achibaya ndi munthu amene ali ndi mphaso zawo, mphaso zapadera, spiritual gifts. Mphaso zimenezo ndi zimene ife tizawasowa nawo pakati pa kudzichepesa, kumvera. Mwa abusa achibaya taona kupirira munyengo zosiyana-siyana. Mumutumikimu timakumana ndi zambiri, sindingaduse monse, koma kupirira ndi kuchita focus pa zimene Mulungu anakuyitanira mayitanidwe awo ndi zimene ndaona mwa abusa Chibaya komanso mayi Busa Jacqueline Chibaya. King Norman Rudi ndi mlembi wamkulu pa mpingowu. Mbusa ndi mtumiki wa uthenga wabwino, choncho sakuyenera kukhala munthu woyambirira kugawanitsa nkhosa pamalo, chifukwa tu alipo abusa ena nthawi zambiri timanena kuti malo moyang'ana chauzimu amakayang'ana kwambiri chakuthupi, koma ndi pempho lathu kuti abusa apitirire kuti panga guide ku uzimu. Mawu awo abusa achibaya alimbikitsa Khristu kuti azikhala wopirira mu nyengo zonse. Ndikufuna ndiwalimbikitse Akhristu kuti apitirize kulimbana nako, kulimbana kwabwino koma kwa chikhulupiriro, chifukwa nyengozi sikuti zidzakhala zabwino kwenikweni, popeza kuti mwini wake amene adayamba ntchitoyi sadakumane ndi zabwino zokha. Panalinso zina zimene adakumana nazo koma zombetchera mmoyo, koma adazipambana. Busa achibaya anakhazikitsidwa ngati wachiwiri wa mbusa pa mpingo wa Limbe CCAP pa 26 Novemba mchaka cha 2023. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake.